tamni ri tongnai nono angani khano ang nono ani bukhano riwui ang khe kathangda tongnoba hero plan hero oi gahamda dol rok norok nada naikha kobor bukha pen sikokni video naikha angke thani tam khaisa ningoro oi haino se sawa ang ta thani views komungna se tabuk je sungnaina naimani o munui suni video sekangbo ang kaisa sanamjak je naya khurok thani abono sekang naidi abo naipaye ulo oro haidi ang norok no views manna bagi saya kepal norok tai kisale bujiwan hini se do abono norok naida tong naida tong tamungna tong bujia simingan ta hengke sungtini nailainai salainai o video no abono hengke faidi dolrok tabuk video naina bkhak thanglai siwana Jepro ang o munui suni video nayo bo ayang digini mang hi mui phayu ang phano saimalia tinile tamjani khaibo phayuka haipano ang je khai phaina mujangjak mano sasina tini khebono ang bolongo bini khikrano no motom sui phaima haima tongo tesda tong hinei tei tini ang borongni video ni quality ksingda rumuda sana thanglia tongsi thu bo video khaina bagi hotel dugano mairang lota se su hingke ang no bujiwi mana haka kobor bukhani I hai jeng jotono nugui tong bele kobor no bkha norokni haipano je jeng tabuk nugui tong ma tui khe bkha simia kobor norokni yakung yak thakbo kobor no ulo khetamrok bo kobor ungono norokni ulni ul nailayano jengkhe saimaya da bkha kahamrok hengke haike musaimaya 4-5 meter babar sawui yongla rok tei krano babar sama haike kobor bkha pensikokni kobor bkha wapino solnaini tei norok obo boro shooting khailai tong iko pargoda na bolongni posorok khangrai kwthung jajagoi bohok dera jagai ruru khlailai ma jaga mohai jaga o posorok bohok gundugulungjak khe simisi dol khe phailayo delhi leitam hinu norok waksa katalio goi kma jagai rutungna hini phaiei mali angei nogo bujangna sikang sori thik khlailangana hinma hai tam khe musakai no obo tei nung jadu mantro riwoi haike yasko yak sungoi phatja kmalangna danai oroni himna seleru hinei nini bukha angle mani kobor ancamani o musuk busli tam ni yasimang yor tongkha hinu musatei bwrino tam no ba sek ekrek redi hini sanka norok no wan chugla bolong kjaro ke bo thangna himnai kri jago chelabai bwri simi yasi haike rok yolai tongkhe hamya wan chugjak yakhe kahamda wan chugjak nai sana thangke kwbang mano tongo bini ayasi phunukmani bwrino bo yas ko kolok hinban phunuk kana khikrok supru ke mo sobusli ke kjau hinei hayake age school teacher bai hinjak khana tam o yasku borok chana bagi da narok rok hinei bo agi serai puro busuk surup norok saisimaya borok ni school bwri rok steima jagani tin phupulanai bono nuyada borok rok ni kaisa em kri diba laibo tam khaina muchung tamung na muchung baksa borok rok hungke doctor police air hostess engna muchung phu bini em hungke buisutei mano nachomnani buituku mano nachomnani buini pen phranja khoknani kalbareni mangso de khoknani hairok sipu bini khe o enthor ningkhe bhaike saimanjani ni hobbies watei nongna ta kobor daman jaktamo ano asuk singer kotor bwrike hamma khasan mano seriyanale ang hungke nung no amjong naidi ano busuk bwri rok kobor sai hamjak tongbai ani hobbies milia nugya da bini bai naising pamayang lenono tuyu yagoi khungtang ikobo ta nasing sidiano nasingna nangyano tongna babo boino ang nung bai kaija khangke nungano second hand scooter second hand nenu DSLR camera o camera nangalak tongo pairuna da gosi sadi hingke nini hamzak ma angle mani chamaya nangmaya norok puitu ta sa okokno bo hamjakma mani si chamaya nungmaya angmani hinmano angle puitu chaimaya bono angrabar khogei manjakha eba gari bara marina kirijagi gari ni baklai rokha rokhini khnakele puitu chawano hamjakma mani chamalia nungmali angkha hinmanole ani buri ano karai buibai tamni mama thu hinei loyo sorkutung phano phanangri thung toba ang bono puitu khlaimaya nini bukha angle manai kobor ancamani o haida tam koborengke haike khunjugana te yakno khutingri phunungna nango haida angba kala jadurok dari tong hini sekiri thangka tei o munu sono simika hamke nai tongla bini nojor waisapano koroi bwrei ni mokolo dakalai tangai hingke saiman ka bo naima baino sago khogi kharjak nai damni manei kaisapano korei hinei o musamung nokhe hinnu celebrity pesra motok mano phuk yakare hamrinani phungo phantok jakhi muichawi phelaika khorongni no satung belai tungma bai pek khai pesra bari jaklaikha yang mobile ni charge bo korikha asuk hungke kat khaidi hinnani phuknani sarak lailia haike no musatei motok mano ma hamri laikhata tei ongkolok tei khari lailangnai cheraibo bini babu bai bazar thangpuro o jaga marble kaisa klaijak nuglak mano khojana phaijama se borokni otal juda nugui bobo marble khojai tlang malia ma kharka kobor bukhani
फायदि फायदियानो अर कबर बखानो गाहाम खायना बागै आनि थानि बिथि दंगु फायै मटम हायलायदि फाकपार बाहायनो आनि कक खानादि तैनादि हायके कबर बखा हिनमा बाय गाहाम बखा थांया नुगियादा कबर बखानो गाहाम खायना हंके साप्ता कायसा खिजागियानि खुपुइ नोंना नांगौ गोपाल द बरंनो खरक ताम सक बरंनि बुकुंगो फांकर थेपायरिना बा आतै खिलायना नांगौ बरंनो आतै सिमिनो खायजागिया बाकी दंसिउ बरंनो अ भिडिअ ताय आसक आलादा रक से नायजांनाय करिका हायनो हाय यासि बाय नारकरा हाकर सरारि देहनै मां सानै दंगु हायपानो जेसाखाय फानो जों भिडिअ पाइरे याखुताबु बरंनि भिडिअ पाइथक जरा नायाखे बाहायके बुजि सुगना हिनु जों इहि तामुं जाव खाताबु गुबुनो ताम हिनुमो ओइ डाइरेक्टर एडिटर नों डाइरेक्टर बया मरा सा नों तक्तै बुसल कतरसे बरक पुइला न मालायै जेंना तांलायखा ताबुक दा फुनुक जांनाय मालाय माने हिंके ताबुक सेनिनि अ भिडिअ जें द्रप मंखाना हंगे आनि दा जायां खानाय मानायनाय हाय रे बकासनाम थांगा जोंनो हंके दल रक दिनिन बागै अमसुंनो भिडिअ जाजाखा हंके लाइक कमेन्ट शेयर खायदि नरक खाया ना साइमान बेले आंबो नरकनि बागै सांबा भिडिअ खाय दं बेले आबोसे किसे पानु खायरो गया गजा नरक अ भिडिअ नि लाइक एम हंके 2001 दैनि बिसिंगं ना नांनाय लाइक कमेन्ट शेयर खायनानि रां रक दा तानजाक ट्रं हिनु नरकनि बेंक एकाउन्ट नि तानजा ग्यानाले हंके तामसा आंना नायोसे भिडिअ सिमि नाय फाच्चा खारि रकबो थांनाय दं बिसिं सिजा गया आतै तांदि बुजिखा तामां नरकनि माइरांनि मांसु सानतंया बेले अर नरक न लाइक सिमिसे सानो आं लाइक रेडी जे कताल बरक रक हंके चैनल न ताम खायनाय रिपोर्ट यार मारे दारा मनाय दल रक सब्सक्राइब से खायदि सब्सक्राइब आसक न हंके मालाय लाइफिनाय कताल भिडिअ थांका दो दल रक बाय तिप्रासा आइ ब्लग थुम Sikela beka oh baby ano na hamzaka